Ta dos or mas cuater minuto exacto kinan den studio. Nos a perde un rato e contacto cu aeropuerto di Aruba hunto cu e taxistanan a reuni of ta reuniendo hunto cu lider di oposicion Mike Eman. E ta presente, ta conversa cu e taxistanan y nos ta pendiente pa e contacto bek. Eynan nos a comprende cu tin mas di e centralnan di taxi tambe a yega. Despues cu rato pasa e minister a informa di su decision cu e ta bisa cu tin goedkeuring caba, aprobacion di e abogadonan, cambia e anterior e tin goedkeuring caba di e abogadonan, nan ta haña MB bon, e ta firm'é awe pa present'é mañan si mi ta comprende bon, cu ta djabièrnè y djadumingu awo e MB ta drenta den Funshon di ehekushon promé di sèptèmber. Mientrastanto Marco ta pendiente nan ku Linda tambe di e asosiashon di taksi. Marco delanti. Di e asosiashon di taksi. Marco delanti. Danki Patrick pa e pase. Asina pues nos ta dos ora i sinku di atardi aki for di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix bibo pa nos haña un reakshon di señora Linda Orman ku ta un di e representantenan di diferente unionnan di taksi ku ta presente awe tambe. Señora Orman, Rato pasá den e rueda di prensa mi a ta tin oportunidat pa tira algun pregunta na Minister Ursula Arends. Mi a puntra kon leu ta ku e situashon aki. El a menshoná ku e MB e nobo ta praktikamente riba su lèsenar kla pa basha firma. Kon ta bai sigui awor? E por firm'é, buska un leishi i peg'é na su muraya, pasobra nos no ta apset'el. Nos bo tin esaki ta di tres i nos ta bisa ku esaki ta di tres ku nos ta pidi pa revoká. Bo ta intransigente, bo no a dialogá, bo no a hasi ningun tipo di rapòrt, studio, pa bo sa ku lokual bo ta hasiendo bo no tin draagvlak p'e, i pa di dos, bo MB ta bayendo kontra di lei. Esei ta mas importante. Awor, ful e parlamento, ministerraad, hasta gobernador di Aruba mi ta bisa, kon bo ta laga un persona hasi un maneho ku ta kontra di lei i e ta buska manera un cheap shot di pasa rònt di e lei pa hasi lokual ke ke hasi. Esei ta un diktadura. Bo no ta aktua ko ku e nos leinan, bo ta aktuando fo'i di nos leinan. So, ministersnan, parlamento, gobernador, E kok e situashon aki no por sigui mas. Pasobra kada biaha ta bin un otro ku ta purba hasi mas sabí ku ku nos vergunningnan. Nos a haña vergunning, e ta riba nos nòmber, laga nos traha ku nele. Kiko boso ta bay hasi awor, señor? Kiko ta bay ta e paso legal? Boso a konsultá ku boso abogado? Nos ke un bijeenkomst di e parlamento públiko i nos ke ta ideanan. Promé ku un di sèptèmber? Nan por yama e dosor di anochi mes nos ta yega. Un ora di mardugá nos ta yega. Hasi mi ta su mi ta pidi yam'é i nos ta yega. Pa nan wak tur nos karanan si nan tin durf di bai bisa ku e minister ta korekto. Pasobra e minister su su dedenan tampoko no ta limpi. E ta lubidá ku e ta esun ku tin ku firma ultimamente, tòg? Ok. Awor aki boso a buska konseho hurídiko tambe na boso abogado Desiree Cruz. Tin algun punto di salida legal ku boso ta pensa di entamá? Desiree ta bezig ku un otro na un otro site awor aki, dus nos no por haña kontak kuné. Pero mi ta kere ora yega ofisina ta bai haña sa tur lokual ta sosediendo awor aki. Pa awor aki boso ta bezig ku algo speshal, un akshon di firma, boso ta bai hasi un akshon? Nos tine i nos ta hañando mas hende. Ke men nos tin mas mas di mayoria kaba ke men no tin nada di wòri mas. Treshen plus. Treshen plus firma. Ta fluister den mi orea. Si pasobra minister ta remarká ku ya at least el a sinta ku un asosiashon di taksi i segun e esei esei p'e ta un gran viktoria. E asosiashon ta esun di mas mas chikito ku tini. Anos ta e grupo di mas grandi. Ke men einan kaba bo ta demostrá ku bo no ta bo no ta legalmente bezig bo bo Mayoria ta tin bo tin ku sinta kuné. No, si e minoria ke sinta huntu ku nos, fine, pero mayoria bo tin ku sinta kuné. Bo sta evaluando un akshon òf hasi algu asina? Esei mi por bisa ainda. Mi tin ku wara kiko desishonnan kai di e sentralnan. Pero awor ki boso ta bai reuní den boso seno tambe pa sigui wak. Korekto, pasobra kos ki nos no ta nos no ta konten kuné. Bo ta keda awor kiko. Despues weekend bo ta bin ku di 4 MB tambe. Kiko kiko mas bo ta bay bin kuné? Los di locual ta oposicion, señor Eman, avp, a reuni cu mas fraccionnan, a tende algo di partido mep. So, poco dia pasa, ora cu tata tin e reunion cu boso abandona, ma a conversa cu minister president Evelyn Wever Croes, mi a puntr'e, bo ta laga bo sostenedornan cay? El a bisa cu mep no ta laga sostenedornan cay. Te hende no a mustr'e si, pasobra niun hende no a teka minister na su dedo bis'e, y tende, bo ta bayendo te ver. Si el a bay di prome caba, di dos, awor ta di tres, ke men ta obvio cu bo no a haci nada. Kiko bo un bia mas, bo ta exigí kisas na traves di cameranan di binticuatrohora.com na presidente di parlamento, pasobra presidente di parlamento señor Edgar Vrolijk tin cu ta esun cu tin cu yama e reunion aki. Meneer Edgar Vrolijk, haci nos un fabor, yama e reunion aki publico y duna nos chance pa nos boso wak nos cara. Nos ke wak boso cara tambe. Danki, señor Orman. Esei ta señora Linda Orman conversando cu nos aki Patrick Speed for di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Nos a sinti mas señor Gomez. Señor Gomez tambe mi ta sinti cu ainda no tin solucion riba e tema aki. Nos keto bay tin cu keda para den solo pa warda minister Ursula Arends tuma un decision. Nos ta leu fe cas. Ma mi tin otro cos riba bista cu awenter dia mi ta tin cu otro stakeholdernan. Ku tambe ke join pasobra no ta taxi so nos ta bringa riba nos ta bringa riba e otro stakeholdernan. Awor aki nan kuminsá lanta e soño ku e ta konta pa nan tambe. Ma si e minister ki ta papia di transparente, dikon bo parlamentario no ta bota un reunion públiko? Laga públiko wak kiko e minister ki ta papia. No trae kortina. Buta un reunion, si bo ke hasi transparente ku bo ke ser, buta un reunion awe òf mañan públiko, anto trese bo puntonan dilanti pa tur hende sa kiko bo ta kon bo ta pará. Ma no a seta e cortina, anto bo ta bin tira cos den prensa, bo ta pueblo contra nos. E ta inhusto, como minister bo no por haci esey. Ok? Ma mi tin noticia be, otro stakeholdernan tambe ta bay join cu nos. Keme e por warda kake accion cu lo bay tin. Pasobra no por ta husto locual bo ta haciendo. Si bo ke ta representa Parlamento tin e poder pa yama un reunion awe mes publico pa tur hende sa kico ta pasando. Anto tur hende ta riba e mesun liña pa wak ken tin rason of no. Ma ora ki ta cuenta di tira gaña cu tur e kens aki. Bo ke haci desunion den taxinan, ma nos ta para nan fuerte. Nos ta mustra cu nos ta para fuerte. Nos ta e mayoria, anto mayoria no kier locual bo ke haci. Si bo ta bin cu un NB, si bo ta bisa tur cos ta keda mejor, kita esun prome no. Bo tin un ley cu ta na bo tur derecho pa actua si un hende ta comete algo malo. Bo no tin cu bin cu niun NB. Kita e NB, anto nos por sinta papia. Ma no buta un B riba mesa, anto bo ta kere ku mi tin ku bai sinta papia ku bo, anto bo ta kere strong i wrong riba bo punto di bista nan. Nos no ta apsete. Niun momento nos no ta apsete. Si e prome abogado no hasi e trabou menesí, a bisa nos ta kambia di otro abogado pa mustra esei ta e punto. Si bo no ke kita NB, bo ke diga, Kita e NB, nos ta kuminsá papia. Ma si bo tin un NB riba mi mesa, anto mi no por bai ta tantu bal bo ta tuma mi hasi. Pasobra mi por papia awe te maña, bo punto ta keda bista riba e mesa. Ke men, nos no ta bai apsete. Ke men, awor aki tin otro stakeholdernan, p'e minister sa bon ku tambe ta bai join ku nos. Ke men, no tira e kulpa aki ku ta taxinan ta esuna mas malo na Aruba, pasobra e otro stakeholdernan tambe ta den mesun boto ku nos. Señor Gomez ta refiriendo na ken? Autobus, tur? Tur di nan ta den dje. Mi no ta divulgá ku kua stakeholder mi a papia kuné, ma ta tur ta den mesun boto ku nos. Bo ta no a ripará? Awor aki para kuminsá lanta vestoña ku nan kuminsá yama mi awe mi hinta. P'esei mi no a yega lat pasobra mi ta ta deliberá ku nan pa nan den nan sena bin ku e stakeholdernan ku grupo huntu nos ta bai dilanti. Pasobra e ta konta pa nan tambe. Nos no ta bringando pa taxi so. E ta inhusto lokual bo ta hasiendo. I mi ta supliká pa e parlamentarionan, bosan tin e poder. Bosan por pisa e puta puta un pas once and all. Habri un publico, un reunion publico y trece tur e cosnan aki dilanti pa tur hende cu ke wak sa kico ta pasando. Ma asina ki cu hende hiba trece no ta conta. Bin cu un reunion publico. Dicon bosan no ke bute? Kico ta miedo cu bosan tin bosan no buta un reunion publico? Nos a roga p'e. Ma como de cu cierto parlamentario a pidi un reunion publico ainda bosan no ke duna nos? Si bosan ta riba bon camino dicon bosan ta no ke duna nos? Dicon bo no ke bay publico? Kiko tin miedu di dje? Anto asina ki bo ta representa pueblo? Ban ta honesto shonnan. Stop di hunga politica anto bin bisa mi ku no por. Tur kos por si bo ke. Pasobra esaki ta un esaki nos ta papiando ora bo tin derechonan en general, algemeen belang. Ma no husi palabra ora ta kumini bo. Pasobra lokual bo ta hasiendo no ta hasiendo nada ku di algemeen belang. Bo ke ataka nos direkto. Anto tur e otro stakeholdernan, mi no por menshoná, ta hopi nan tin. Tin karenta, TQO, bus, ta hopi nan tin. Tur ta konta den mesun boto akinan. Hasi e reunion públiko, anto ora nos tur hende bo ta e kartanan riba mesa. Anto ora mi por respetá bo, ma no lokual bo ta hasiendo awor akinan. Bo bo ta den ofisina, anto bo ta sali bisa lokual bo ke. Ke meta un ta bisa ora mi skol bu chikito. Ami no ta den skol ku kue ken di of laki di. Buta tur kos riba papel riba mesa laga tur hende pueblo ke wak anto duna splikashon na pueblo ora kiko bo ta bezig kuné. Danki señor. Danki. Y despues palabra di señor Ronnie Gomez aki conversando cu nos di 24 hora.com. Speed Patrick manera bo por scucha e taxistanan nan buchi a yena un biaha mas. Mi ta mirando riba e website di parlamento pa mira ki ki con druk e agenda por ta pasobra hopi biaha nos ta acerca señor Edgar Vrolijk pa puntr'e bon kiko ta e agenda pa e dia nan aki. Nos tur sa cu den e siguiente simannan venidero parlamento su aña di locual ta parlamentario ta cera y ta yama un reunion pa asina aki eligi un presidente y un vicepresidente di parlamento nobo cu ta mas un parti ceremonial como tambe tin apertura di e aña parlamentario. Pero los di esey den agenda di parlamento mi no ta mira nada otro particular cu ta pendiente pa asina aki tuma lugar. Dus con dificil señor Vrolijk lo por tine pa agender e reunion aki mi no sa. Normal Un karta asina aki ta wòrdu kontestá dentro di 30 dia, pues nos tin ku bai mira kon señor Vrolijk lo ta van plan di atendé ku asuntu aki, pasobra mi por ta mira skuchando kaba e palabra di señor Gomez, e ta reuniendo ku mas stakeholders, pues nos no por deskartá ku nos por mira un akshon, un paro di lokual ta e transporte públiko, o at least un bon parti di e transporte públiko riba nos isla den e siguiente dianan benidero, si. Bo no haña oido di presidente di parlamento señor Edgar Vrolijk pasobra awoki e bala ta den skochi di mep atrobe, den bala di lokual ta bai ta awo pa sinta i deliberá kiko ta bai ta e siguiente pasonan den sala di parlamento. Entonces señor Edgar Vrolijk presidente di parlamento awo tin ku disidí kon lihé e ta yama e reunion aki pa asina aki por duna e taksistanan e oido. Dus ban spera Ku un biaha mas a no huisio sobre salí den e temátika aki Patrick Speed, pa lokual ta impase di taxi ku manera ku bo ta keriendo un rato pasá, por ta un par di un rato pasá ku bo a pasa e video, ma sali for e red di prensa mi di ah, lo ta bai tin pas pa lokual ta e situashon aki di taxi, esei no ta e kaso, e taxistanan manera bo ta skucha kinan nan ta kla pa asina aki disidido bai forma un union hunto i enfrentá Minister Ursula Arends riba su maneho. Patrick Speed. Ami ta keda pendiente aki pa mira kiko ta bai ta e siguiente desaroyo. Mi a comprende un rato pasa tambe for di abogado di Seri Cruz. E tabata na corte bezig cu atendiendo otro casonan, pero e tin un reunion pendiente tambe cu e taxistanan pa mira con ta bai sigui pa locual ta e parti legal. Tambe a mira algun documento cu tabata tin relaciona cu e situacion aki di e Ministerio Lopez Schikking, e recomendacionnan cu señora Kanwood a haci, pero asina aki mes bo ta mirando cu e impasse ke ta bai ta leu di keda cla. Danki p'e pase bek Marco, nos a keda pendiente pa mas informacion di bo den e siguiente dianan, siguiente oranan si tin cualkier desaroyo. Um, manera mi ta bisa tin un situacion e ta andando y um, minister Ursula Arends ta scogiendo un otro ruta pa e cana cu e asunto aki. E taxista ta pidi pa papia, el a reuni cu algun central aparentemente eh, nan lo a pidié pa para e MB, dus pone on hold. Mientras nos a bay negocia, of nos tin sinta, el a opta pa no, lagu'e keda, el a bin cu un otro MB manera pa adapt'e. Aparentemente algun central a bandona reunion, nan a sali for di reunion y el a continua cu esun cu tin, of esunnan cu a keda. Y cu nan, y cu nan abogado el a yega na acuerdo, el a traha e adaptacion di MB, e ta bisa cu abogado Doris Kenwood cu ta representa un di e gruponan ey a. Bai di akuerdo, a bis'é ku MB ta bon, nan no tin niun bezwaar i e tene kla pa firma awo i e ta drenta na bigor djaluna awo. Awo bo tin e otro sentralnan, so esei ta e di e problema mayor ku tin den e taxinan, no tin un union i nan no ta uní ni sindikalisá ni nan ta kai bou di un organisashon. Kada taksista ta. ta ta riba su mes. I aunke ke bo bisa bo sa mi ta parti di un sentral, esei ta solamente e pers e sentral ta solamente e komunikashon di radio. Un kaminda ku bo ta yama bisa ey mi bai un taksi, aha pa unda? Pa bintikuater ora. Anto nan ta bisa riba radio ken ta serka di Wilhelminastraat bintikuater ora mester un taksi. Oke ami ta mas serka, ami ta bai. Esei ta e servisio. Pero e sentral No tin un gezag riba e taxista, e no ta manda riba dje. E no por bis'é, ey, di tal ora pa tal ora bo tin ku traha òf bo tin ku hasi tal kos. Kada ken ta tin un communication center ta. Awor ta purbando pa yega na un tipo di un sindikato òf algu, un body mas serio, kaminda ku bo por papia komo gesprekspartner ku minister. Na defensa di e minister, si no, e minister tin ku papia ku 465 taxi individual. Esei ta bira un tiki onbegonnen werk. Por ta dos shen ta di akuerdo, shen no ta di akuerdo, shen otro si, e ta fastioso. Ke men e situashon ei e minister ta den awor aki, pero no tin dialogo o no tin un dialogo habri mane ke taksistanan lo deseá. Nan ta boga pa wanta ku e MB ku tin ban mesa. E minister a opta pa ban aklariá e MB, el a haña ok di abogado di un of mas di sentralnan ku si a keda di reunion, awe e otronan ta rabia. E ora nos no keda kla nunka rumannan. Einan nos a keda pegao i bo tin un grupo grandi oki na na aeropuerto ku ta bisando ku nan nan no ta di akuerdo. E señora Linda Orman a bisa minister bo por koi E kon ta bisa, Koe e MB, hink'é den un lijstje i kolg'é den bo ofisina, pasobra nos no ta aseptá. Nos ke pa bo revoká, no esei so, pero tur tres pareu. Ke men, i for di abogado Kenwood, Nos a haña un komunikashon ku ta bisa, Nos a bisa ku nos no tin op en aanmerkingen pasobra e MB nobo ta kasi ful meskos ku e MB di aña 2022, dus e situashon no ta kambia. Nos a geef door ku nos no ta papia pa e sentrale. Ke men abogado Kenwood ke aklariá un rato, ke aklariá. Pero minister hasi manera ku e ta P'esei done. mi e minister ta bisa ku abogado Kenwood a duna e oké. Ku e sentrale ta oké. Ku e ta bon. Sí, o abogado Doris Kenwood ta bisa, no, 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 no. Nos no, nos a bisa ku nos no tin op en aanmerkingen paso e MB nobo ta kasi full meskos ku e MB di aña 2022. Dus e situashon no ta kambia. Ursel, bo ta hunga un wega, wega, wega sushi kinan. Wak bon ki bo ta hasi, brother, pasobra bo ta hasi ko mas pió. Bo ta bezig kinan, abogado ta bira desenmaskará bo, ariba un kokinan. Ami no sa, bro. Ki bo ta hasi? E ta fastioso. Net awe ta dia zundra bo, so basi aña weki men. Y e snack plat yega tampoco. Y nos no ke zundra pasobra nos ta pendiente di snack plat. E trit. Pero meneer, si bo tin ku bai suave pasobra e e koki ta pone e taxistanan bo ta tirando gasolin riba e kandela. Bo abogado tambe bisa ku Bo ta bisando ku un kota kla, o abogado ta bisa no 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 no. Konta kla, bo trae MB mes koki ta ta. Por ta bo a cambia un punt cu un coma, pero e esencia no a cambia. Anto bo ta bente riba e abogado, mane cu no, abogado na mi oké, ke men, ami ta cla, cla pa firma. Wel, bo ta haña bo den e, e, e oposicion, bo ta hañando back for di e grupo di taxi, nan ta bisa cu no, bo no cambia nada. Y nan no ke cambio, nan ke pa bo revoca tur e MB-nan y bay mesa y eventualmente yega na un MB nobo. Pero awoki bo ta hasi manera ku bo haña ok y esaki ta birando un diskushon y un ta sinti ke taksistanan ta manera rabiá awe. Ya. Shor nos tin 23 minuut pasá di ora di dos or, 22 minuut. Nos yega na final di otro noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Nos ta gradisí bo mashá. Kòrda bo buska bo ticket pa komé di Pachi pa bo no keda afó. E ta dia 27 i 28 di sèptèmber. Buska bo ticket trempan na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, pa bo no keda afó, pasobra e ticket ta bai, e ticketnan ta bayendo manera pan kayente, promé, e promé dianan kaba ya ta bulando. Si bo no ta kere mi, yama Citgo Boulevard òf Citgo Esoville, laga nan bisa bo. Kandidat ta limitá, stul ta limitá den Kas di Kultura. Ta dos dia di show, djabièrnè i djasabra. Ke men, si bo ta djasabra bo ke bai, bo tin ku bai buska bo ticket trempan. Si ta djabièrnè bo ke bai, buska di bo tambe. Aruba danki, nos ta topa mañan ku Dios su poder ku otro notisiero. Di Enfoke. Mañana nos tin like and share. Ya bo sa. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show komediante i su grupo di komedia ademas 48 aña komo aktor brindando nos harimentu te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Citgo Boulevard y Citgo Esoville pa unicamente 35 florin pa bo no keda afó e biaha aki atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! Aruba Bank ta presenta This is Mega! e event di benta di auto mas grandi na Aruba. Djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart 2025, 0% down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com slash mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.12 te cu 5.38%. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open 7 days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service 24 shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un filtro ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Laga nos duna bo famia e komodidat ku nan meresé ku nos korchonnan. Diesocho luna sin interes ku Crown! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko Dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo.